Pamiarsa, beciknyane pamargin vaksinasi massal sane kalaksanayang pemerintah pusat maprakanti sareng Pemprov Bali salami puniki kajantenang sida naas kawentenan pasien COVID-19 sane kantun karawat. Ring kalih wuku pungkuran sane lintang, pasien sane kasayup olih Satgas Penanganan COVID-19 Provinsi Bali nyihnayang penedunan, raris ring rahina dibi kawentenan pasien COVID-19 sane kantun karawat mawali tedun, nglangkungin pasien anyar sane keni COVID-19. Lang Satgas Penanganan COVID-19 miwah Dinas Kesehatan Provinsi Bali, rahina dibi kawentenang pasien sane kantun karawat wenten 1.853 diri. Saking kawentenan inucap sampun rumasuk 10 diri warga negara asing, 103 krama saking Kabupaten tiosan. Anut ring wewidangan pangwedarannyane, akehan rauh saking Denpasar antuk 1.074 diri, Badung antuk 268 diri, Buleleng antuk 153 diri, Jembrana 110 diri, Tabanan 102 diri, Bangli 80 diri, Karangasem 70 diri, Klungkung 72 diri miwah Gianyar limang pasien. Raris antuk 270 diri sampun kajantenang kenek saking panglalah virus COVID-19. Akehan rauh saking Denpasar inggih punika antuk 129 diri, indik tingkat persentase pasien kenek taler kakantenang nincap, saha ring rahina dibi ngantos langkungan 90%. Wilangan inucap nglangkungin saking persentase tingkat nasional miwah tingkat global. Lianan punika, indik pasien padem kauningin rahina dibi wenten kutus diri. Ipun rauh saking Badung miwah Denpasar, antuk suang-suang kalih pasien, raris sane tiosan rauh saking Tabanan, Klungkung, Karangasem miwah Buleleng. Dadosnyane wilangan pasien sane padem ngantos rahina dibi wenten 1.041 diri. Raris pasien anyar sane keni COVID-19 rahina dibi kakantenang nincap saking rahina sadurungnyane. Kauningin, wenten 227 diri kajantenang positif COVID-19, sane ngawinang kawentenan pasien sane karawat ring Bali langkungan 30.000 diri. Rahadi Bali Post nguningayang.